West Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along Karbi Honghari Amei mate thihek pen KHA atum pen pherangke amei kangnipon. Karbi Honghari Amei atum pen pherangke amei kangnipon along kepachinipon ke non nangkeleji Jangmipo niphai 13 pen 15 arni an Dongkamukam Vaisong Pathu Aklam along kechengsi Krungsai Amei padoponpo. Lapen bangso amei along prekjam alongri arlo kedo a-Karbi atum pen sitame bangso amei along nangchetongdunpo. Lapen bangso kechengsi Krungsai Ameipi kedoponji Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang si alohi aman pen chophaponlo. Karbi Honghari Amei pen bangso kechengsi Krungsai Amei along jasemet pet kachingvaipon along ardi kipiponji lake jutang, dhorom lapen elam eki lason thom aputhaksi chingki chingvaiponpo pusi pherangke along lamthe chepaklangponlo. Nelitum labangso Krungsai Amei along nangpachundunji mate ardi lapen ali racham nangpidunji aphansi nelitum, nanglitum angno, nanglitum akengri nangchunriponlo. Lapen kadokave Karbi akhei kedo-an angtan lapen Karbi Anglong arlo kedo Karbi akhei atum aphanta nelitum kechohang choningri alamthe lapu helo labangso Krungsai Amei kapachunji aphan. Lasi nanglitum kadokave sitame labangso along, bangso asong, anparta kaprek kaprek asong sitame Karbi Honghari asong pen angtan kedo atum, Karbi Honghari adhorom kachinghon akhei mate asong atum sitame nangtum ta nangcherapdunji aphan nelitum Central Committee Karbi Honghari Amei pen chohang choningripon-iklo. Athema ladak nelitum kachingvai kachingsai along ke nelitum kenangsot thethom alam si nelitum rimponji, lake jutang, lapen ke dhorom aputhak anta. Halapuso arlo atum pen sitame mo labangso Krungsai Amei ahut nangkedun atum anta methang pindeng sumpo chingthang pensi vang nangji pusi pherangke athengno along lamthe chepaklangpon. Tarik 13 pen 14, 15 an, lasi atok ano a-Karbi an sitame nangkachitodun, ali racham nangkethidun, labangke mane nangkachitodun atum an sita pindeng sumpot pen emethang Karbi apindeng sumpot, sorlo punoi, sopinso punoi, laso pindeng sumpot pen nangchingthang pensi dak ali racham nangpidun nangji pusi ne atok ano a-Karbi do-an aphan sitame la pindeng amukha pen abang chini. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.